Sulik mamiliah jodoh, nak. Usah nan kayo rayo bana. Tapi satingkek beda salisiah di ateh awak saranang. Kok lai bagian samo bansaik, bajaso tiok baragiah, tahu basyukur jo nan ado. Walau titoron nan balikan labiah bak lengam nan diurang. Tapi jo nan kayo kumari bedo. Disewokan rumah sapetak, eloklah gudang rang gaeknyo. Dipadianyo mangontrak kunun pulo mambali rumah, awak lah nyato urang manompang, raso tajajah lahia batin. Taroklah bini lai saulah. Tapi dima batandang kami tuo, basobok samo pambayan, awak lah kulai kucuik dulu, malangkah tauntok-untok mangecek bak pitah kusuik. Indak ka naiak panji-panji ang juo. Dibayia pulo manjauah, manyisiah dari nan banyak, di sinan mangko tambah parah. Tajarak silaturahmi, kasihan jo anak-anak, inilah korban kasenjangan. Kasimpulannyo nak, si Maya gadih rambayua bintang SMA Panyinggahan, bamiang lalok di kasua, sanang di lapiak panjamuran. Urang biaso iduik sanang indak marasai bakaringek, mudah cameh lakeh panggamang kalau basobok jo rintangan, cengeng bahaso urang kini. Ibaraik samisa ayam negeri ko ma nak, nan makan jo minum tasadio, kandang disapu patang pagi, alun sakik ubek lah tibo. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagiangnyo gaca, tulangnyo lunak, raso amba kurang baminyak, jatuah harago di pasaran. Bandiangkan jo ayam kampuang. Sajak tasingkok pintu kandang, malala mancari makan, mangakeh di tapi lasuang, panuah timbolok baru pulang. Ulah deh iduik badikari, dagiang padek taluanyo maha, urang bakaja mambalinyo. Cubo mancaliak bakuliliang. Biasonyo anak rang kayo nan tak paham jo sarik pitih. Utaknyo baku tak maampek, garak lamban barek bakisa, antine kurang manangkok. Masuak sikola main sogok, luluih dek jaso pitih banyak, sampai gadang marengek juo. Menggek. Tidak kreatif kecek kalian. Adat lah mambuek hukum dalam hukum. Hukum apo nan dibuek adat? Hukum perkawinan. Nyato-nyato Islam menghalalkan kawin sasuku, tapi adat mengharamkan. Adat tidak pernah mengharamkan kawin sasuku. Tapi malarangnyo kan, Mak? Iyo. Apo beda mengharamkan jo malarang? Ka lain. Ba kok balain dek Mamak? Kawin sasuku hukumnyo halal, tapi urang Minangkabau indak mangarajokan. Itu namonyo engkar. Bukan. Indak mangarajokan sesuatu nan dibolehkan bukan melanggar. Tidak membolehkan sesuatu yang dibolehkan adalah pelanggaran. Dikatokan pelanggaran kalau indak mangarajokan suruah. Kawin sasuku bukan perintah nan diwajibkan, tapi sekedar jaiz. Dikarajokan ndak bapahalo, ditinggakan indak badoso. Nan pasti, manulak sesuatu nan halal adolah malawan hukum. Itu logika, Mak. Ah, cubo Mamak batanyo ciek. Kalau dokter malarang pasiennyo makan garam, badoso ndak? Tantu sajo indak. Baa indak? Garam itu kan halal. Karano mandatangkan mudarat bagi penderita darah tinggi. Nah, baitu juo. Ado papatah mangatokan, walaupun harimau dalam paruik, kambiang juolah kaluakan. Atau baa lai? Balain di dalam, balain di lua. Atau tidak satu kata dengan perbuatan. Bukankah itu namonyo munafik? Bukan. Nan dimukasuik jo papatah tadi iyolah, bagaimanopun manggalagaknyo raso dandam kapado seseorang, usah mambayang di paroman. Tatap ramah, seakan-akan ndak ado persoalan. Tapi kan indak sinkron lahia jo batin, Mak. Itu tando-tando ketidakjujuran. Ambo tatap mangatokan itu munafik. Jangan hanyo terpaku kapado perbedaan antaro lahia jo batin, tapi ambiaklah nilai positifnyo, bahwa pepatah tadi mambaok pesan moral untuak baraja mangendalikan diri. Emosi buliah maledak-ledak nan dilambangkan oleh keganasan harimau, tapi jan sampai ditumpahkan dalam parangai. Harus dinetralisir oleh sikap damai nan dilambangkan dengan kambiang tadi. Kalau baitu, pepatah tadi barisi anjuran berakhlakul karimah. Iyo baitu, Mak? Tapek sakali. Padusi rapuah jo gadaan, pasak guyah kabeknyo lungga, mudah picayo muluik manih. Kok tasintuah dawai batinnyo, badantiang ka lubuak ati, rumik mamuta ka pangkalan. Dek sabab karano itu, nak, paharek pagaran ladang, jan masuak taranak urang. Kok lah hanyuik baru dipinteh, tatumpah mangko disauak, itu karajo sio-sio, sasa nan tidak kaujuangan. Hati-hati jo aia mato, tabah-tabah mandanga rengek, itu sinjato urang padusi. Nyampang talampau kua jangko, balanjuang takaran cupak, pacik taguah gumpalan tali, sintakkan senjang ka nan bana, sinan bamain aka bulu. Bagurulah ka bakeh pisang. Manga kok ka pisang bana, Yah? Caliaklah iduik pisang. Iduik anyo sakali juo, umua nan tidak panjang amek. Tumbuah isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, buruang dipipik barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik mambari guno bakuliliang, tarago indak disintuah, inyo ka tumbang rabah surang, gila mati tunduak ka bumi. Umua usai tugas salasai, jariah indak dikana lai, Dia nan satu manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah iduik pisang, lukisan contoh. Dari pangalaman ilmu paku ado bana nan ka ditiru, yaitu parjuangan manantang iduik. Cubo ang liek ang pandangi. Indak sajo di tanah lambuak, di tanah napa inyo iduik, di salek batu jadi juo. Malah indak pun di ateh bumi, di dahan kayu tumbuah paku, di batang karambia bisa subur, sampai ka pucuak-pucuak atok paku ka tatap iduik mewah. Inggoknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain bakcando limau di bindalu. Mandiri, itu nan patuik ka ditiru, suri tuladan ka dipakai. Tantang mamiliah parampuan, carilah sabalik kampuang, yo. Pareso bilang nagari bak mamiliah baniah katampang. Nan rupo elok rawiknyo rancak, kok kuniang putiah barasiah, kok itam manih manjalinok. Gadang nan indak gadang bana, gapuak tangguang kuruih tak jadi. Langkahnyo tagonyek-gonyek, lenggoknyo cando baukua caliak, taduah pandang mandanyuik. Pado galak saniang nan labiah, indak basikek manih juo. Gadih muslimah pakai jilbab, iman taguah amalan taat, juaro umum MTQ, panguruih remaja masjid, pandai dakwah bacaramah. Itu kok kandak buliah pintak balaku tu. Kini urang bagak indak baguno. Baa pulo? Karajonyo mahariak mahantam tanah, ka ilia manyirah mato, ka mudiak basensiang langan, salah bana ditinju bulek. Urang bagak paralu ka jadi paga. Tapi kok bagak indak babana, sinan paga makan tinaman bak urang gilo baladiang. Mantang-mantang awak pandeka manyipak sapanuah kampuang. Mantang-mantang bapisau tajam sagalo nak nyo rawik. Dek awak mamacik pistol, iduik manggadang manggaregak, undang-undang dimuncuang badia, hukumnyo baju saragam. Beko, kok tampuak indak bagatah lai, giliran daun tak bamiang, bulu rogek, kuku bakarek, paruah nan tidak runciang lai, di sinan utang babayaran. Budi, sakali lai budi, adolah kompresor bagi emosi di darah urang bagak-bagak. Adopun hubungan timba baliak antaro makhluk dengan Khalik, ibaraik ikan dengan aia. Kok nyampang ikan tapisah carai talantiang dari aia, alamaik iduik ka sansaro tak kama manggapai lai. Tapi sabaliaknyo lah, aia indak manganduang ikan, haram kok inyo ka tagamang, samiang alun ka tacameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo, langik engka bumi durako, indak ka sumbiang martabatnyo, zat Allah tatap mulia. Dek sabab karano itu, nak, ijan manjauah dari Allah, hubuangkan diri jo nan satu. Salamo jantuang badanyuik, salagi anguik turun naiak, Tuhan nan lambek dilengahkan. Kalau diri sudah manyatu, dakek nan tidak baantaro, jauah nan tidak bajarakan, sinan hidayah ka turunnyo. Baa takahnyo rumpun aua ataupun talang buluah bambu. Nyampang tumbuah di tampek lereng, tanah suko tabiang mamuji. Kok indaklah urek nan mamungkuang, taban badoro sadionyo. Bukik pun indak taseso, lurah di bawah kalinduangan, gagang manjelo dapek junjuang. Maso rabuang carian urang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo paguno juo. Baitu sifaik ka dipakai nak. Di mano pun bumi dipijak, bia di kampuang atau di rantau, mambawo rahmat ka urang banyak. Itulah kabek silaturahim nan bak ambalau dalam batin, manjadi pasak pargaulan. Sinan taraso lamak manih, nikmatnyo bamasarakaik, batin sajuak, ati saleso. Nyampang awak iduik di rantau, asal kenal wajib disapo. Paliang kurang jo halo sajo, maangkek tangan dari jauah. Basitabiak malinteh urang, parmisi manumpang lalu, usah malasau-lasau sajo. Itulah tando urang babudi, etika kecek rang kini, toto kromo istilah Jawa. Manyapo urang jo muko manih, sengiang tangguang galak tak sudah, ijan sarupo bahajan-hajan. Ingek ajaran agamo kito, senyum itu adalah sedekah. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang maambiak kaputusan, alamat karam di tapi, lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu nak, Yakin-yakin jo pandirian, taguah-taguah di tampek tagak. Jan bak payuang tagajai pasak, cuayam dianjak malam. Sasiyuik angin badatang, salayang rinai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Naiakkan panji-panji anjuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baru tungku bapin. Jikok sapancuang tak mamutuih, kalau salangkah alun sampai, kini gagal bisuak ulangi. Diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka nampak kumileknyo. Sabab kato urang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu, nak. Kok baru sabateh calon, sadang nan dalam batunangan, konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja, main cacak, main galasau dahulu jauah dari bajak. Sabalun maso kutikonyo mananti nikah ijab kabul, haram hukumnyo basintuahan. Mako, ibaraik kapalo jamba ko nak, saba-saba mancaliak gulai. Walau baa gadang saiknyo, rawik rancak baun mandayo, pantang dikacak, diparenai mamacah buek tu namonyo. Pandang-pandanglah samantaro, lamo lago lai ka manang, kan awak juo nan ka buliah. Beko sasudah gala dilewakan, alek usai urang bi pulang, up to you bak kato awak lah. Itulah halal manuruik agamo, tasarah. Sesuai dengan kepribadiannya, urang Minang jarang manyatokan sesuatu secaro gamblang, secaro terbuka atau to the point istilah kerennya. Nah, kalau baitu, urang awak ko ndak praktis madakuak, mungkin. Tapi nan pasti urang-urang Minang adolah urang idealis, urang kayo dengan imajinasi nan mautamakan raso, sahinggo malu dan tenggang-manenggang dijadikan standar moral. Inyo maukua sasuatu nan nampak dengan nan tidak nampak. Di sikolah kurek budi tatanamnyo. Aratinyo, pribadi urang Minang tertutup, batua. Makin jauah talampoknyo sasuatu, makin tinggi nilainyo. Dan naluri manusia ingin mancari nan tasuruak itu. Bapandirian taguah, berprinsip nan jaleh, istiqamah, yakin ka diri. Arek-arek kalau bapacik, taguah-taguah bakeh ka tagak. Usah bak ganggam-ganggam baro, raso ka hangik dilapehkan. Kalau lah tagak di nan bana, ijan ragu manantang bandiang. Nyampang nan hak dirabuik rampeh, martabat dilanyau urang, pantangkan mundur satapak, yuang haram bumi bakeh ang lari. Syahid mambela kabanaran, dayuih mangalah jo nan salah. Baa pulo kalau basuo urang cadiak indak babudi? Cadiak itu paralu dalam iduik. Tapi nan sangaik labiah paralu adolah urang nan cadiak tahu jo pandai. Cadiak utaknyo mamikiakan, tahu manenggang ati urang, dan pandai malalukan kabanaran. Tapi cadiak sajo indak manaruah tahu jo pandai, namonyo cadiak buruak. Atau kok cadiak inyo nak manjua, kok panjang nak malilik, tingginyo nak maimpo. Si binguang mancilok sabateh paruik nan sajangka, tapi mancilok jo mato pena urang maliang di kantua kantua, bisa iduik tujuah turunan, negaranyo jua tagak. Guru makan ka murik tagaruang-garuang rang gaeknyo. Niniak mamak mahalah kamanakan, angku dotor mancakiak pasen, hakim manjua undang-undang. Itu fenomena nan acok basuo ulah dek cadiak indak babudi.